Nyob zoo, ntawm no yog Nob Thoj xa suab tawm hauv Xav Paub Xav Txawj tawm tuaj. Zoo siab tau rov qab los ntsib nej sawv daws ua ib zaug ntxiv. Hnub no kuv yuav coj nej mus kawm cov lus tshiab uas yog pib nrog rau tus fo na. Fo rau oo ces yog foo, foo yog dye los yog koj dye, yog dye hairs los yog face painting na, paint, face painting ntawd. Foom, foom yog blessing. So foom yog blessing, so nws depends seb, it depends how you use it and when to use it. It can be good or bad. At this point, foom ces yog blessing. Rov qab no yog foob, foob ces seal los yog covered. Foob, seal los yog cover. Kuv foom kuv li plaub hau, I dye my hairs. Peb foom koob hmoov rau tus me ab tshiab. We hold a blessing to the newborn. Koj foob lub qhov rau, you can seal the hole. Rov qab nyeem dua ib lwm. Kuv foom kuv li plaub hau, I dye my hairs. Peb foom koob hmoov rau tus me ab tshiab. We hold a blessing to the newborn. Koj foob lub qhov rau, you can seal the hole. Peb kev kawm los xaus li no xwb, peb mam li soj qab taug lw kawm rau nplooj tshiab tom ntej no, sib ntsib dua.